হ্যাঁ। ওরা আমাদের। তাহলে ভুল। ওরা আটটা সিম, 18টা সিম অলরাউন্ড কাজ করে। Distance maintain khlai di. Na khe chwng distance maintain khlainai bas chwng tola thangya. Bas, obo no kok. Masa borok masa. Hai khe haibung just date simi tongo. Date simi tongo. Date simi tongo. Jolani simi chwng. Hello. Bike loi loi handra gore dike. Ha? আস্তে, আস্তে, আস্তে। Please. এমন স্যার, আমরা সোশ্যাল ডিস্টেন্স করে 5 মিনিট। হ্যাঁ। Chwng phaibo no malaio, tamni bagwi sir. Norok saphano phaidi, phaiphano chini abo chini ka. Iko tabuk paikha, omo kore je borok omo kok aswk sajak. Je omo kok normal paikha, paikha, o je discussion aswk sajak. Hi sir, abo. Boroksa borok se tini bai char panch bar paijak sir. Hi, omo twi torkani khoro ya sir. Chwng to. Saimano je buphuru habri man. Somadhan ya, nini somadhan. Abo to solution ma khainai mle. Abo ni sir solution. Solution ni bagwi tabok u NIC o tei khoroksa nirok thangkha edep tei khorok. Bo sal processing tongo hwnwi. He? Hwnkhe abo processing ani sal su nani abo chwng sai maya. Karon bo sompurno NIC ni yago se. State government yago kisu phano kwrwi, chini kisu phano kwrwi. Borok, borokno chwng ta sao phinai ba sao phinai je etoda chini data mismatch wng tongkho, abo rang maya tong. Abo borok je rang nai mani omno utilization rohormaya khe next ni bagwi rang se mangla. Je obo nirok kisisa kotojon 1500, 1500 jona ni bagwi se pura utilization rohormaya se wng tongkha. Je chwng ministry bai pressure rwjago, oro chini government bai pressure rw, bibhinno bhabe pressure rw tongo. Nirok kaisa. Hwnkhe sir, processing choli tongo so. Bo Bironi college bo wngmai, bini college wngmai. Je omo tei obo tongnai. Hall obo tongnai. School tongnai tei 1500 bo tongkho sika. Tei 1500 bo tongkho. 1500 bwswk tongo sai simi. 1500, 1500 no. 22,000 bisingo tei 1500 baki. Baki ma bai kha joto. Je tamni maya wngkha obo jodi data dispute tongkha hwnkhe maya wngnai, bank mismatch wngkha hwnkhe maya wngnai. Bondironi personal data rogo jodi kisu mismatch tongkha hwnkhe tino maya phano. Hwnkhe obo da jehetu tei 1500 si baki, baki to jita thik thak tongma to roi paikha. Hwnkhe tang nironi no obo kam khaijak nironi khorono. Obono ta khlai tongo, bono process o tongo. Bo to nai di hin sakhe bo nai i khula wngkha hin sao. Hwnkhe khula wngwi kwtha khorok da aphuru nironi swkang phainai. Khorok bwrwi tei khorok ba. Bono list khai obo khlai bono roi rohormani. Hwnkhe bo system jehetu chalu tongo, koyekdin hoito bo nangnai. Hwnkhe o sitore opekha ma khairikha. Nirok adjust khaidi. Obo kebo obo khaimaya. Ani yago hwnkhe tang sanai. Je ang edo ma khainai. Kintu kotodin nangnai abo tang saimaya. Je jehetu ordek. Are boni bo kaisa. Scholarship ni bagwi phaimani, tabuk phano chini scholarship kuno habeko borok kaisa kaisa problem phunugwi chwngno amo hai khlai tongo, basani renewal khaijak ya, basani amo hai wngya, basani account number problem amo hai rok chwngno amo hai khe sawi amo hai khe tonwi rwo ta. Tini mala minya golo borok tamo sa? Borok mal, suto saka tabuk borok sao jeta omo haino ta problem ni ko baksa account number problem, baksa amtwi ni bagwi habya wngwi tongmung khna. Mane abo hai khe problem ni bisingo habya wngwi tongo, amo hai rok sao ta. Hinkhe baksa khe sao, baksa no hwnkha khe to chwng clear kheno ri rwkha, borok ni tangwi habya chwng saimaya, amo hai rok sao ta. Hinkhe clear wng phano se, tabuk ani no clear wngjak, jotono clear wngjak, hai phano se ani account o rang hapaya, amo hai ta. No tabuk tam nai? Tabuk chwng chini rang no chwng nango, chwng jeske phano nango, o rang chini stipend chwng jeske phano manna wngthung, kintu obo chini kaisa manthai, tei chwng kaisa student wngwi chwng omono nango, amo hai ta. Nono manthai ni maya, maya hinkhe bwskango norok choba rok de khainai. Abo to wngnai no. Tini norok bwswk jora naisingnai oro? Chwng oro tabuk, chwng je chini kam paya sak naisingnai. Chwng oro director bai kok saka, hinkhe bo kok samani bisingo bo saka chwngno jeta problem abo hai, hinkhe chwng tabuk bo chini kuno success wngya kho, joto borokni kuno success khaimaya kho, je chwng kok samani bisingtwi kaisa phano kaham khe answer maya kho, baksano kaham khe bujogo, baksano kaham khe bujokya, baksani hinkhe problem, amo hai bisi kok saka hinkhe borok chajak ya wngo, amo hai rok khe sao kok kisa. Bwswk rok maya kho? Chwng minimum 70% rok maya tongkho. 70%. Borok ta 70% no. Tabuk tamo salai no nasingwi tong, tamo no nasingwi no tabuk. Chwng tabuk borok date naisingwi tongo, jeta scholarship, mane borok buphuru tini to last date chwngno rwjak. Hinkhe o last date rwmani bisingo chwng tini last date ni chwng phaikha. Chwngno borok tabuk bo confirm khaya ko jeta chwng rwnai, plus chwng umsungni bisingo phaidi, borok chwngno date confirm khaya ko. Chwng aboni bagwi naisingwi tongo. Chwng ta date confirm khaina bagwi chwng borokno tabukbo borokni bukhukni kokno chwng naisingwi tongo ta. Mane date confirm khaya se no borok. Ehe, chwng bo tongya. Chwng tongwi tongnai. Abo hai date to sakang phano kwbangma rwjak khana rwma date. Date kwbangma no rwjak. Chwng onek bar no phaikha, tabuk waisa ya. Onek bar no phaikha. Haiphano tabuk phano chini kam chawi, chaya kho ta. Nini sabai malai no? Chwng oro joint director na? A.H. Jamatia, joint director wngkhana bo bai. Ni bumung khe? Ani bumung Salomi Debbarma.